Sur mat e anvet mat gant ar merk chipsou bretz. Hag o peus gwelet dija pakajou an ambregerez war estagerenno ar gourmahajo. A ba oe 1950 e pe war ugen e staliet a labouradeg da brodui chips alto en kreiz Breizh en Zangelan, Saint-Gérand, tost an antar d'ar chipsou debet en France ave produet eno en Breizh nen a gwerzet gant ar merk Bretz. Hag a ben nebeut just war, e vo kouet un usine neoe vro, kemenman en doa flemmet kuriusten a hazet eneaz Nolwenn Weiler, a oa bet o renklas a berz ar media splan war an dra ha, a miyor a ditourou a vo ret dustu gant metik jakez war gas. Meur az ra a zo bet laket war vel en enklase. Da genta e oa bet laket gwaz gant alto a zo pehennet gant ar strolad Alain Glon Holding var kanat et zo evit ma votfen un en kemat pe amandamon ispicial a zo bet ouspennet el lezen a hantaoui daouvil pen war nugen. C'hwer kanat ez eus Breizh o deus harpet an en kemat ze, Paul Molac, Michael Cosson, Anne Le Henaf, Jimmy Pahun a Didier Argac. An enkemat se a otre an emregerez da gaout un distol var priz ar gaz a neue da espern tri a pevar million a euroioù a drugaret an drai. Padal ne oa kebet de priz ar gaz ur skol a rog evit dioren an emregerez i deus daougementet i gwerjioù a baoe daouvil ugen. Gant an emregerez neve evit gwez da brodui daoug en mil c'hwer kanton en chips ar blo a ben daouvil eiz war nugen. Ne c'hede ie difennerien en dro gant an dra se. Chalede ar gevredigez dour a sterioù Breizh gant a hementajoù dour a vo lonket gant an emregerez. Da larede betek 350.000 metrat kub dour mat da eva bep blam. Tarn deus an dourse a vo ad implijet memeus ra. Neus ket bet goulennet e ali kennebeut dingan bodad lehel an dour ar CLE na gant saj ar blanouez. Daou e vod an emregerez brassad purler a labouradeg ouz pen da se, a nekez kle ar c'hoaz e peler e vo bannet dour ar purler da eul, er parkeier, er ster, pe en usine en dro, nouz er ket, un diouer a dreuzvelustet da zo war an temse evit dour a sterioù Breizh. Muur a barkeier labour-douar a vo gweslet da c'honiderez industrialive a kreski a raineue implij ar pestizid er vro. Kreski a rain an implij a pesticidou vro hag en mis genver hag en mis c'hwevrer ma peu jonj oa bet taget diou gevelouri labour-douar ur eden bet triskalia bet ma feus oan hag evelub ie taget oa in bet gant a strolad frit, force révolutionnaire intergalactique et territoriale en sauce, c'est anno ar strolad zi, a nehet e bretz nen gar jonj bihan taget ie gant a strolad frit.